Ministériu Saúde hamutuk ho parseiru UNFPA lansa fatin seguru ba dala ualu nian iha munisípiu Lautém. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha segunda-feira ne'e iha Sentru Saúde Lospalos, munisípiu Lautém. Lansamentu ba fatin seguru ida-ne'e ho objetivu atu vítima violénsia bazeia ba jéneru bele asegura bainhira bá konsulta sira-nia problema. Reprezentante UNFPA Timor-Leste, Doutora Domingas Bernardo, hato'o agradesimentu ba parte hotu, inklui governu liuhusi Ministériu Saúde, hodi bele lansa fatin seguru iha Sentru Saúde Internamentu Lospalos ne'e. Tuir nia, ho lansamentu fatin seguru ida-ne'e, marka tan istória ida, esforsu koletivu husi parte hotu. Portantu, violénsia bazeia ba jéneru mós hola parte iha asuntu saúde públiku, entaun papél Ministériu Saúde nian importante tebes hodi toma atensaun ba problema ne'e. Tebes, ha'u hamriik iha ne'e reprezenta UNFPA Timor-Leste, nakonu agradesimentu no esperansa boot. Hamutuk ho Ministériu Saúde, ita bele lansa fatin seguru iha Sentru Saúde Internamentu Lospalos, iha munisípiu Lautém. Agradese tebes, ohin loron ita lansa fatin seguru iha Sentru Internamentu ne'e, marka istória ida tan, esforsu koletivus husi ita hotu-hotu. Ida-ne'e sentru ne'ebé dala ualu ne'ebé mak UNFPA suporta Ministériu Saúde. Foin lalais ne'e, ami lansa ida iha Covalima, antes ida-ne'e iha Baucau, iha mós Dili, i antes ida-ne'e iha tolu iha Atabae, ida iha Atabae, ida iha Viqueque, ida iha Gleno. Ho mós iha Liquiçá, ne'ebé hamutuk ualu. Sentru ualu ona. Se bazeia ba jéneru ne'e mós asuntu saúde públiku nian. Tanba ne'e maka papél Ministériu Saúde, sistema saúde importante tebetebes. Atu fó hanoin tan dala ida tan, ita hotu-hotu kalan rona tiha ona, katak husi peskiza demográfiku saúde Timor-Leste 2016, hatudu katak sekitar 38%, 38%, husi feto ho idade reprodutiva, idade 15 to'o 49, sofre ona violénsia fíziku ho mós husi kedas sira sei idade 15 anos. Enkuantu Diretora Jerál Kuidadu Saúde Primária Munisípiu Lautém, Elizabeth Letomau, informa, ne'e fatin seguru daualu ne'ebé suporta husi Ministériu Saúde no parseiru UNFPA ba vítima violénsia bazeia ba jéneru sira. Tuir dadus ne'ebé iha, hatudu feto sira ho idade 15 to'o 49 esperiénsia ona violénsia fízika no violénsia seksuál. No atu responde ba kazu violénsia bazeia ba jéneru, Governu Timor-Leste aprova ona lei polítika nasionais hodi reafirma kompromisu governu ba konvensaun internasionál sira liga ho violénsia kontra feto no labarik feto sira iha Timor-Leste. Fatin seguru ida-ne'e, fatin ba dala ualu. Ne'ebé mak Ministériu da Saúde hamutuk ho UNFPA, no mós ho autoridade sira, halo inaugurasaun. Antes fatin seguru iha Lospalos, ita iha semana hira liubá, ita mós inaugura ona fatin seguru iha Covalima, iha liuliu iha Sentru Saúde Salele. Depois iha fulan kotuk mós iha Baucau, iha Hospital Rejionál, Hospital Baucau, no mós iha fatin seluk-seluk. Hanesan ohin UNFPA hato'o ona katak ida-ne'e ba dala ualu ita inaugura fatin sentru saúde. Ita hatene katak hanesan dadus ne'ebé mak ohin UNFPA hato'o ona, katak iha Timor laran tomak, hahú feto idade produtiva, hahú 15 até 49, tinan 15 to'o 49, hetan ona violénsia, violénsia fízika no mós violénsia seksuál. 38% labarik feto ho idade produtiva ou idade 15 anos komesa hetan ona violénsia fízika no mós seksuál. Ikusliu, ho lansamentu fatin seguru ida-ne'e, vítima violénsia bazeia ba jéneru sira bele ona hetan fatin ne'ebé seguru ho dignu, i mós bele hetan konsellu di'ak iha fatin ida-ne'e. No partisipa iha serimónia lansamentu fatin seguru ne'e, Diretora Jerál Kuidadu Saúde Primária Munisípiu Lautém, reprezentante UNFPA Timor-Leste, Unidade Jestaun Projetu Saúde, Sekretáriu Munisipál Asuntu Administrasaun Finansas Munisípiu Lautém, Diretór MCCI, Komandante Munisípiu Lautém, Diretór SNS Munisípiu Lautém, inklui konvidadu sira seluk. Husi Lautém, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.